carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand. Take my hand. Sabihin mo lagi ako yung mahal. At hindi panandalian ko pangawang buhay. Hindi magkakasigay. Kailanman. Bitaro nga po ng imuhang pag-color, be. Maot kay kag kinuluran, be. Dili, rainbow. Taro nga, oh, gani, rainbow. Iparehag color tanan. Para nindot og color. Sisa, dili mo sa kabalo di ko kada makapasar sa score. Naraba na grado ng kuan, nindot og color, nindot mo color og kuan, nindot mo sulat, naanay grado. Basta nindot og agi ang pagsulat, dayon nindot og agi ang pag-color, dako kay grado ni sir. Mga ko bitaw man usahay ko mo perfect kapag kuan usahay nagkuan taon kaning gamay nga score. Mama, usahay sige ra no karong. Sumon. Sige ra ko karong. Ako? Usahay gali ko mo perfect. Ito sa spelling o perfect gali ko. Sa Filipino pod perfect pag yun. Oh, isa walay gamay nga score ana. Na, dapat tarungon nimo color para dako ang ihatag ni sir nga grado. Ay, dili mag-cry. Dili mag-cry. Nang istorya raman si ate na dapat dako og score. Tarungon og sulat. Ang kana bitaw daw ang 8 og 9 og 10 mo makay kuan makapasar daw na. Pero daw 7 tawag to 0 kay dili daw makapasar. Maning kamot ka makakuan ka Perfect. Nga ako perfect mo ko sa spelling. Okay na te. Handa,